Paborin yung igali king puwesya ng Irvin Harvey Stanislaw Rivera ape magata ng Dinat Kingaske. Misan akabengyan kabud kong mipakde king pamanudtud ko king masyas alande. Inyang mimasmas ko aisip ko ing biye ing bayat naniting pisanan king takde. Kanyan ko aisip ing biye na ning tao eme yata sa nung nanong pamagbayo maging ing sikanan mirinan niyang sepo alang kapilisyan tumwa at tumwa ko. Maging mapinot malare kong balat, kumupas mo namat gumaspang king salat. Magiring uyat ko, karing kakong gamat, kumaimpis king ketwan, sakano mapanat. Kanyan ko na akit, ang timong lelangan, pamagmalapilak na ning buwak king ketwan. Nung ining alkuskut binang katikmusan, kayabeng kumupas, ikeraning kainan. Kanita ko na ya, kutang king sarili. Nung ing pamagbayo, kapilan malyari. Ding sadya kong abe king kari ng iti, lakwanda kong misan amag dili-dili. Nanan mo ing legwan nung keta king aun, misimpang malalam mikutkut king gabon. Nan mo yang tikmusan ewari malaun, tumwakat manuban kalingwaning napon. Ing pangamate ko makalimmatawan, ding maya pa dapat ilanang malakwan. Marimla kong awon erane puntalan, bukod panalala yang kakong depatan. Oy niya sa kabang dingadwa kong bitis, malale kulapang apipildis-pildis. Kabanging kainan ko, palabis-labis, dinat ko king lupa, umesang mapulis. Dakala salamat po. Dakala salamat king anak ning Bakulod. At pintulutan na akong igali kay ning kayang puwesya.